Filipi a tumpi 4. Thuzirhnak. Ka duhdawtmi ka u le ka nau pawl, ka lo ngai zet hai a si. Nannih cu i hnemtu nan si ih ka hmaingalnak ka sui lukuh khal nan si. Ka duhdawtmi ka unau pawl, hi bangtuk in Bawipa ih sung ih nan nunnak ahcun hnget zetin ding ringring uh. Euodia le Sintike nan hnenah zaangfah ka lo dil. Bawipa ih duhnak thlun in nan thinlung hmunkhat dingah zuam uh. Cule nan rintlak ka hnaṭuanpi hi nunau pahnih te hi rak bawm uh ti ka lo duh ve, ziangahtile keimah thawn hnaṭuan tlang an si. Klemen le Pathian nunnak cabu sung ih hmingkhummi kan hnaṭuanpi hmuahhmuah thawn Thuthangṭha zaiter dingah keimah thawn napi ih hnaṭuantu an si. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh. Bawipa cu a ra cing ding. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Thunetnak ah ka u le ka nau pawl, a ṭhami, porhtlak a simi, a taktak a simi, upattlak a simi, a dikmi, a thianghlimmi, nuhnungza a simi le hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung cu khatter uh. Ka hnen ihsin nan ngahmi le nan zirhmi vekin thlun tum uh. Ka ṭongkam in siseh, ka tuahnak in siseh, ka lo hmuhmi cu thlun uh. Cutiin daihnak in petu Pathian cu nan hnenah a um ding. Laksawng parah lungawinak. Ka zawn in ruahnak cu caan reipi hnuah nan hun langter sal ih kan Bawipa thawn kan pehzom awknak ruangah ka lung a awi ngaingai. Hiti ih ka ti tikah ka zawn in ruah nawn lo ka ti duhnak a si lo. A langternak caan nan ngah lo ruangah a si sawn. In dungtun zo a si hi ti ih ka ruat ruangah ka simmi a si fawn lo. Thungai ti ahcun ka neih zate thawn lungkim zet ih um ding ka thiam zo. Tlasam ih nundan ka thiam ih neihnung zet ih um khal ka thiam zo. Cuti ih umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pum a puar in siseh, ka ril a rawng in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei, sikhalsehla harsatnak ka ton caan ah in rak bawm theitu cu nan ti ṭha zet a si. Nanmah Filipi khuami pawl in nan theih theimi a si. Thuthangṭha phuang in hnaṭuan ka rak thok pek hrawngah Masidonia peng ihsin ka pawh tikah i bawmtu kawhhran cu nanmah lawng nan si. Ka sunnak le ka hlawhnak ah nanmah hi i theihpitu bik nan si. Tesalonika khua ih bawmhnak ka ṭul tikah bawmhnak voikhat hnakih tam in hun kuat. Ka duhmi cu nan laksawng ngah lawng hi a si bik lo. Nan cazi sung hlawknak um ve seh ti hi hmuh ka duh. Atu ah in pekmi hmuahhmuah ka ngah tikah ka ngan. In pekmi cu a ṭulmi hnakin a hlei tiangin in pek. Nan laksawng hmuahhmuah cu Epafroditus in i rak phurh ih atu ahcun ka poihaimi hmuahhmuah a kim ṭheh a si. Hi nan laksawng pawl cu Pathian ih lungawinak le a cohlangmi raithawinak a rim thawmi rimhmui bangtuk an si. Cule ziang hmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin kan Pathian in nan ṭulmi paoh a lo pe ding. Pathian kan Pa hnenah thangṭhat sunglawinak cu a kumkhua in um camcin seh. A netabik cibai buknak. Pathian minung pawl Khrih Jesuh ih ta a simi pumpak ciar in cibai ka lo buk. Keimah thawn a ummi Khristian unau dang pawl khal in cibai an lo buk a si. Hitawk ih a ummi Pathian minung pawl an zate in le A hleice in siangpahrang inn ih a um pawl in cibai an lo buk. Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Filipi a tumpi 4.